Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Aquí Arturo Sánchez de Alarmas. Nada más para enseñarles que ya quedó lista esta camionetita. Era una Ford Escape 2012. Ya quedó arreglado el módulo de Bluetooth, que no hacía nada. Ahora ya está funcionando correctamente. Está ya conectado al celular. Adelantamos canción acá en el volante. Y se van cambiando, ¿verdad? Las canciones como va. Y hace todas las funciones de auxiliar, USB y Bluetooth. Aquí tenemos el menú de medios, que ya está funcionando, que hace rato no funcionaba, ya quedó listo. Entonces, ya quedó listo. Muchas gracias, hasta luego.